Tun Pathen loupina le Pathen phattheibohna chang pumin, Pastor pun le chapun phat kilah ta din, Pakai min kanpi tan. Nute ho vahchoi la ngaitah in sauvin, pate ho dingin jong kipa umin, chule vahchoi la in sahnauva lei loupina jong kalheng chompoi, haosatna jong kalheng chompoi, insung kima um ding ti hi ala sah maimai u jong gil kasa in, chule ala sah maimai uva konin jong iga gel a ahile pate dingin nasatah in tilkhouna umin, Pathen kathangvah in, nute ho hin abol lamlam u ajou jiuvin, tu jingkah hi, jan hi Men Secretary pu toh katoukhomna lhon a jong kana sei. Eiho hi ipi ti mong mong hitam Secretary pu, tukum hi a theme topic jong nangin nahin sem kei ding ahin. Aphat seh le min toh nopna nei jing tauvin. Lutpu pai peh vet jongle, nute nikho hiteng le, nute loupina, nute loupina tiuvin, pate nikho hiteng le, pate kisem phan, kisem phan, ipi ham sem phat ding tin, toh nopna chang anei jiuvin. Langkhat a igel a le, thugil ahi, sopite ho. Pate hi insunga aluchang, pate hi insunga ipi ham, head of the family ahi. Ahivanga kum seh le, pate a dinga theme kisem jing kei pen ahile, pate lhahsamna jeng, lhahsamna jeng kimu in. Tukum jong hi, pate nikho toh kilhon a, theme a, ahin sem, pate lamkai hon, chulai Joel jouvin Bible thuhinga konin ngai tauvin, Joel bung 2 chang 12 a pat a hi, ivet na ahile, chulai hi, Israel mipite koma Joel themgao, Joel themgao kitipa hi Pethuel chapa ahin, ama hi themgao ho, themgao tampi um jongle, themgao alen, aneo tin minor prophets akiti. Aneo ho lah a ani channa. Khatna chu ahile Hosea themgao ahin, anina hi Joel themgao ahin. Joel iti teng ahile, Joel kiti hi sappao a iga ledoh ding ahile, Yahweh is God tina ahi. Yahweh, Pathen. Masang laiya min, Pathen amin jong ana phah ngam lou ahi. Hijeh chun amin thenga ana kou ngam lou ahi. Min chom chom ana min putsah u ahi. Chubanga chu Joel iti teng ahile El, El Elyon, El Shaddai kiti, God Almighty, Hatchungnung Pathen. Ahilouleh ijakai bolthei Pathen ti banga hi Joel kiti hi Yahweh chu ka Pathen ahi, tina ahi. Hichun amin put ahin. Hijeh chun tui jingkah a jong Joel themgao Pethuel chapa in hiche bung 2 na hi vet na ahile, Pakai hepina ati hin, chai sim suhsuh ahile, na ponsil u joh bot eh louvin, na lungthim joh u bot eh uvin, tia, hiche a kona iga seidoh nom u chu, Pakai na Pathen henga hung kile kit tauvin ti hi Joel themgao in Israel mite koma ana seinom ahi. Israel mite hi vet na ahile, amaho hi chidang namdang mi ahin kichenpi pan tauvin, milim semthu ahin hou tauvin, Pakai a Pathen u, Egypt gam a kona ahin puidoh pau asumil tauvin. Hijeh chun Joel themgao Pathen amangcha in, sopite ho, vannoi haosatna, milim semthu, vannoi nopsahna, Pathen a kona lhadah theina, ngansena ichan hova kona nahung kile kit lou le, hiche hung kile kitna ding chun, na ponsil u, na sangkhol u, na tokah u ahilouleh na nihchen ponsil ho jouse bot eh uvin kati ahipoi, na lungsung u joh bot eh uvin, ati ahi. Hijeh a nahin mo e teng uleh, hiche a chu nangho hung jun lhau in atin. Pakai na Pathen u, nahin puidoh pau, chule phatthei nachanna pau, ama koma nahung kile teng uleh, aman nangaichat chan napeh ding ahi. Hijeh chun Pakai na Pathen anga hung kile kit tan ti hi tuni i topic u, theme u a iga sei diu a, convention pa ten jong ahin gon u chu hinte ti hi katahsan in, hijeh chun hiche Bible chang ijou a hung kisimdoh, Pakai in aseiyin, tu hijeng jongle nalungthim pumpiuvin kahenga hung kile kit tauvin, ati. Hiche thusim isei diu ti kilhonin, amasapen tah in, Pa angsunga tu jingkah a hung kitohdoh ho ahin, eiho ihiuvin, iphat teho avelin keima Pakai lhacha pun lhan nan nei kit kate. Lungset thei hingjing ka Pa u le ka Pathen u, vannoi leiset nangailut jeh a, koi hijongle nangma tahsan chan chun tonsot hinkemlou anei thei dinga, nachapa changkhat vannoi leiset a nahin sol a, Calvary a thina chan ahin toh a, thina a kona thokitna ahin nei nikho tuni thupi tah a muthei a neikoi u ti kilhon a, vannoi kiloikhomna in jong, pate, nangin phatthei nabohna ho sumil louva, tuni pate nikho tia mangthei a neikoi u ti kilhon Pakai, tu jingkah in jong namaicham phunga kilom tah a Hepa, naphatthei boh kachanna ho sumil lou beh a, Pakai Pathen, anche louhing, nanga kona gol le nisa aphatcha neipeh uva, Hepa, tu jingkah a namaicham phung kilom tah a kahin lhut thei jal uvin, ahin lhut jouse jal in thangvahna le choiman nangma kahin peh uvin ahi. Anche louhing hin pe ho jong Pakai, ahin chen khosahnau a lungthim kipana le phattheina hin pe jing ding kataovin ahi. Chule na angsunga kilom tah a, kipana maicham, ngaichatna maicham, hitia chu Pakai lunggel chom chom neiya maicham hin sem a jong aum uvin, amaho jong alunggel bang tah uva, nangma phatthei bohna achanna diu jong kataovin ahi. Na angsunga naphatthei boh kachanna ho sumil lou beh a, hop som pe jing thei a neikoi nau chunga jong, hop som hin pe jouse chunga Pakai, nangma thu hin kavet teng uleh kapu Malaki in, nanghon hop som hin peuvin, chuteng le vana kona Pakai Pathen nangma in van kot nahin hon a, phattheina letsah nahin sunlhah ding thu ana jih in, tu jingkah in jong Pakai, hiche phattheina pa chu hop som hin pe ho jouse chunga jong phatthei hin boh ding kataovin ahi. Hepa, convention a dinga pate kiloikhomna kahat be uva, nalengpi leina katohna uva kalson bena kanei jing theina ding offering jong kahin bol uvin, nei khamkham a ahin toh jouse chunga jong phatthei hin boh cheh dingin ahung kitoh jouse nakhut a kahin lhan kit un ahi. Tu jingkah a Pakai, phat chomcha nathu henga kihoulimna diuva, Pakai Lhagao in nei kihoulimpi uva, hetthem theina neipeuvin tia, tu jingkah a phat chomcha jongle namaicham phung keima aphongdoh a pang maimai ding nachapu jong Pakai, nangin neidinpin lang, dokhang chunga tou houbung mite ho jouse jong Pakai Lhagao in ahoulimpi dinga, kaphat teho avel a nakhut a hin lhan kit a, ahung kitoh jouse jong nakhut thenga hin lhan a phatthei bohna ngaicha houlimpu ka Pakai u Jesu Christa mina kahung taove. Amen. Tu jingkah pate nikho iman ti kilhonin, Pathen lungsetna jalin kum khat chu Thailand, Bangkok a Asian Pacific Youth Conference a kaga pangin, eihon Thailand lang iti teng uleh, ilungthim uva kilang chu isopi ho jou hon Paopu film asem u kilang jeng ahi. Kei jong Paopu film hi nuijatna thusim jeng ahi, ana ha vet loi kahi. Ahile, hiche Bangkok a kaga cheu chu, kavet jouse chu ipi ti kavet ham, Paopu film dan a kamu jeng ahi. Ajeh chu Thailand ho a hung paodoh jongle nuijat jat um jeng. Achu apao kibang hijongle, ahung paodoh le Jou pao tobang jeng. Chule amahon, eihon auto rickshaw tun jong auto inei uvin, auto rickshaw hi tuk tuk atiuvin. Atamjo hi hiche tuk tuk auto rickshaw mina hi lamlha ahiuvin. Athemkhat, ipi ham higher class deu ho chu metro train aumin. Hiche metro train hong chu achung lang in alhai ahi, auto ho chu anoi lang in alhai ahi. Achu miho pao le teng le, ipi ham, pao pu film kigel doh jing ahi. Tu jingkah hi pate nikho iti kilhon ahi. Pate ho, houin sunga, kei jong pa khat hina kaga din le, pate nikho ahi, kei le kei jong kimoh lou pi sah jeng ahi. Hijeh chun, pate nikho iti kilhon ahi. Ei kipapi te ti jong katahsan in. Keiho family jong hi mun chom cheh a um kahiuvin. Ahile tulai hi kahung kisukhom uvin. Kachanu jong hi che ding ahitai. Kachapa neopen pa jong hi aumna langa ahin kou kou jeng ahitan jong tuni pate nikho beh anu in insung kima pate nikho iman ding u ahi ati. Hijeh chun amaho hi oi a che chu jongle tuni pate nikho ahi a chu pa ngailutna jal a chulai, pate nikho mang dinga hiche lai hung kisukhom kahiuvin. Themcha khat kachate introduce kaga bol nom in, sao le, alen pen nu hi Sydney hung dingdoh, kachanu hi ama seh seh chanu a kanei hi. Alen pen tah ahin, ama hi amin tah hi Ninghoikim ahin. Ahile, apen nikho, apen phat chet a hi Australia gam a Sydney Olympic mun a, Olympic kipat chet ahi, anu len in Sydney, Sydney le tua Sydney a kou ding ahi. Ama hi BSc Horticulture training bol lai ahin, tua hi nung che kit teng le, jing hapta le hin, lekha sim a exam a pai pai diu ahitai. Fourth semester pat ding ahitan, abana Lulun, Lamkholun hung ding ding tin, ama hi 12 sim lai hin, Kendriya Vidyalaya Central School a kai hin, pasal alen pen ahi. Abana Chuchun, ama hi le hung jing sai ahitan, chulai milai hin, ama hi Pathen lungsetna jal a class 9, 10 jong hi exam bol lou a promote hung mu jeng khat chu ahi. Lockdown lai a ban cha cha jeng khat chu ahin. Ama hi milai ahin tua hi 11 sim ding ahi. Abana Thangboi, ama hi aneo pen tah ahi vanga chu keihon naotun, naotun ngen a kou jiu ahi. Ama hi class 9 sim nalai ahi. Chu kachate ho themkhat introduce kahin bol nahin tin, ama hi Pathen lungsetna in, tahsa, ipi ham ti chun, neh lou ding vong ga, i khat lha a kipat chu, mama ti dan uva chu, keihon koi hi, electric sem dinga vang chu, fit kai soh te ahi, adang a ding vang kahe poi, bol peh thanom ngen chang hiuvin, tua jong hi, aphat tina bol peh, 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 peh jing, Kihetalou ipi kahung so diu ham. Chu keiho family chanchin kaga sei thu ahi. Ahinla kakipana tah khat chu. Jan lha in kasei tan. Advance in Father's Day. Jan hi chun cake jong kachate jong cake order abol uvin. Jan in cake cutting kei le Reverend Tongmang, ama le insung mite, chule kajite ho in. Ahin gong uvin, insunga maicham kasem khom uvin. Taona kamang khom uvin. Chate jouse ahung dingdoh uvin. Bible chang asim uvin, chule kei chaten jong, keima chunga alunglhainau, akipanau phongdoh soh kei uvin, chule Reverend Tongmang chate pasal thum aumin, amahon jong apau chunga lunglhainau, akipanau, chule Bible chang aphongdoh soh kei uvin, kaga ngaito ahile, Pa hina hi, min chan anop ma chan pha jou lou. Hitabang chan pha kachan ti ahi, kakipana kahin phongdoh. Tunin jong pate nikho iman ti kilhon ahi, ahi ding in nute ho hi, nute lamkai lungset tah in ding ding o. Tuni pate nikho ahin, pate le mi ahin, pate hi suhlou piu ngai ahin. Hijeh chun in neipu lungset tah in langa khat veng ding o. Ngo, ilah uva, ahang loi khat ahi a chu kaga kou thu ahi. Nute lamkai mi lungset tah in langa hung ding, microphone kom ding o. Pate nikho ahi a chu, Inneipu chunga akipana pentah khat chu hin seile ti hi point ni point thum cha jong ahin sei ding hi kadeisah ahi. Alunglhaina le akipana. Kakipana pen chu hi ahile, thil dang chu kipana kiti jongle chun akim chu ahipon. Akim tile, kei chunga jong hi ama hi kipana kimlou ding ahin. Kei kakipana pen chu ahi ahile, ama hin nisa lang ju le sa hi na ngol pon. Chea jong hi kakipah ahin, anina kitna chun, keini hin cha numei li le pasal li kanei lhon. Kacha neichen ahin eikhoto in, hoitah tah in eijen in, chi hin achunga number anina hin kakipana kahin phon ahi. Kipa me, pate nikho ti na salam ga bol ti mo. Ni tia sa. Kipa me chi ti me te. Kipa me. Ni tia sa na pate chunga kipana in phon. Kija in, chate a kon in jong ga ngai nom uvin. Na hung ti mo, na hat ti. Ama chate la len pen khat, lungset tah in hung dingdoh ti mo. Chate la, pate chunga, la khat ve mo. La khat ve mo. Pa chunga na lunglhaina na kipana lungset tah in. Na pa chunga na kipana mong mong khat sei ti mo. Kapa chunga kipana pen hile, kaneo a kona in ko ka in, te kha, mi a ding cha hin pi se gi jo the, ei koi ji ma chang kipana khat, chi chu khat na ahin. Anina chu hile, amanin, kanu le kitho, kanu le, ama, kanu toh kitho a, hita chu, kaneo a kasa ta hi, in sin hina, sile chen hin mi jouse, in ko sa pi lo, chi chu, kipana ni lai. Kipa me, salam ga bol le pa, pate nikho hin na, kipa me. Kipa me, pate nikho a ni, acha toh salam kibol nom lou, aji toh, kipah toh tu thei lou, tampi um jeh a tuni a hiche exercise hi ga bol u hin, mi tampi adang dang in jong, i sei nom diu ka tahsan in. Ahijongle, tu jingkah hin, hiti chun ka sopite ho, Joel themgao in Israel mite koma, na ponsil u bot e louvin, na lungsung u joh bot e uvin lang, hung kile kit tauvin, ati chu vet nai le. Amaho, milim semthu ahouvin, akingolsah uvin, asempa Pathen geldoh louvin, amopohnau geldoh louvin, aum gam tauvin ahile, Pathen lunghanna achang uvin. Pathen in agamsung uva khaokhu te ahin lansah tan, chule, agamsung uva jouse a jong chun, tuina jouse ana kangsoh jou tan, aban kit in akhombai te, achule, thinglung jong alangin, chule kum khat jong imu uvin, news a imu uvin. Akhombai te ahung kitol. Anche lou hing jouse aneh achai ho chu imu uvin. Hichu Pathen lunghanna ahi. Hia chu Pathen angsunga hung kile kit, Pathen phattheibohna chan nom uva le, na lungsung u joh chu bot e uvin lang, kisih uvin lang, Pathen ngailu uvin lang, Pathen koma um uvin. Chuti le Pathen phattheibohna chan ding u ahi ti. Tu jingkah in jong, pate ho, pate lah a mun um penpen, ilah uva, nute a kon, chate ho a kon a, pate pachatna thucheng ho ijat thei ho kangaito le, Pathen vang eiumpi mong mong uve ti kaja, kahe in, nangho jal in Pa Pathen avel in thangvah in um hen lang. Hiti chun sopite ho, tu jingkah a point li point nga cha jong iga seidoh nom u. Ahi dia, pate chunga, pate hi head of the family, insunga aluchang ihiu toh kilhon ahi. Pate ho, number one a eiho, ihung kisem phat teng uva, pate ho hat len nei teng ule, iji ichate u chu eiho noiya um ahin, iji ichate u min, ijite ijat in kho hen lang, ijat in ipi ti jongle, numei le balke ati in na, numei le balke alunlhunna ati in. Hia pate chun, achunga thaneina kinei thotho ahin. Genesis bung 2 chang 15 na ivet nai le. Genesis bung 2 chang 15 na chun hitin asei. Chuin Pakai Pathen in Mihempa chu Eden hon sunga apuilut in, ahon lei bol ding le, chule angah dingin apansah tai, ati. Numei chu asema chu pasalpa nahgu alahdoh a, akiangatpi ding le akithopi dinga bou numei asem ahi. Pasalpa asema vang chu Pathen ngansena apuilut chu hoikom ham tia le, Eden hon sunga ana puilut ahi. Eden hon sunga hon lailunga thingphung jouse, gamsa jouse, chule ipi ham, thing le song, ju le nga, va boncha chunga hi vaihom dinga ngansena ana chang ahi. Nani lang chun sopi ho, Gangte ho tonna khat. Ipi ham tulai hi Meitei ten chinchin ati uva, ipi tia chu lai hung kipat jeh a hi, go ju le janin jong keiho venga tui len. Go a ju a ju le lamlen jouse chu khup cha kinoh jeng. A insunga tui lut loi, ka inmai te tui lut, ka chate kou in, boi, inmai te insunga tui lut tai, cheuvin lang, kithopi un ta, veranda pat a tui athe uva, athe kham pi u ahi. Tuchan geiya put put jong um nalai in. WhatsApp a iti nong kijih in. Chulai, lungme chu hat lai jeh in, sopi ho Gangte ho in. Noah khang laiya, Noah chun ipi ati le, gamsa, ahilou le, vannoi leiset a, gancha chikim, Noah kong sunga ana puilutna chun, ibola lungme chu hi ana puilut tha hintem, ati. Lamdan hi lungme chu hi thoh lel tuntun oi mai thei in tin, lungme chu thoh lel ho dinga vang chu ka inneipi jong hi lungme chu kicha khat ahi. Gal a pat amu jong tha jeng khat. Kei vang chu akhoh le khutna ta la a pai ding ti lou ahi, kigong khat chu kahi in, ka meisan vang ahi. Hia chu, i sopi ho thusei jong hi thuchih ahi na. Ipi ti le, lungme chu hi Noah kong sunga chu achi khai dinga ana puilut sese hen tem ti, amaho thusei khat chu ahi in. Hia tu jingkah hin, number one, i ga seidoh nom u chu, mipa kiti hi Pathen in thil jouse vengtup ding le ngahtup dinga ngansena le mopohna lentah eipeh u ahi, ti hi Genesis bung 2 chang 15 ni akimu thei. Tuni pate hon kingaito utin. Ijouvin kahin sei tan, padre kiti hi, sap pao a isei a le, father chu ahi nan, hijongle sap ten pa kiti provider ati. Provider, sap ten provider kiti chu insunga ji le chate ngaichat chan pejou jing thei ding pa tina ahi. Aban kit a provider keu hilou, ipi ham, pa hina a kona hi lah thei tampi um chu. Protector jong kiti thei kit in. Avengtup ding, angahtup ding tina chu. Ji le chate kichatna a kona, ahilou le lungneo le thei a kona, lungletna pe ding, angahtup ding, avengtup ding tina ahi. Hiti chu padre a kona kahin seidoh. Hia chu Pathen in jong pa khat hina a ngansena eichan nau hi pen ahile, Genesis a kicheh cheh a imu ahitan, hon lailunga ijakai vengtup ding le sutup dinga hi Pathen ngansena chang ahi. Pate ho, tunin iga gel diu chu, vannoi leiset pumpi a pate nikho kimang ahin. A background kisei hen lang le, phat lut ding ahin, hoiya kona hung kipan a, nute nikho a, ana service a kona hung kipat doh pate jong hi, ahung kipatna um ahin. Hiche nikho kimanna ho jong hi, pate loupina, pate hatna ho, geldoh jing theina dinga hi, ngailutna jal a pate nikho kibol ahin, tuni hi pate nikho iti kilhona, tahsan thei, chule kingapna thei, mipa ihi nauvam, ti hi tunin number one a iga seidoh nom u ahin, hijeh chun, insung vengtup jing, chule insunga angaichat chan pejou jing thei, Pathen ngaisena ichan u banga hi, lhagao lam, tahsa lam ani gel tah a hi, iji ichate son um mipa ihi nauvam ti hi, tu jingkah hin amasapen tah a pate ho jouse kikhol cheh thei diu va, Genesis bung 2 chang 15 na a kona hi kaga seidoh nom ahin. Hia chu nute hon jong ijouvin, haosatna jong kati poi, Ahilouleh sana dangka jong kati poi. Kimdel a insung mi ikim thei diu pa, tia vahchoi la ngaitah a asah bang uva chu sopite ho, ahi dia pate ho jouse, tulai vannoi leiset vena le, mipa phabep pi vena le, leiset nopsahna, ahilou leiset nopsahna le duchatna, ama lam seh seh kingaito a, ama le ama kituhtang jou lou mi tampi aum laijin, tu jingkah hin mi tampi ilamvai nauva konin Pathen koma kile kit u tiuvin. Ilungthim u bot eu tin, ama koma um leu hen. Aman, ama itahsan nau chu ahung let teng ahile, insunga phattheiboh ichan ding u ahi. Point khatna, iga seidoh nom u ahin. Anina a, Israel chaten jong Pathen phattheiboh achan theilou nau chu, ahilouleh amaho chunga restless ahinau, ahilouleh amaho akicholngah theilou nau chu ipi jeh ham ti ahile, Pathen thingkong ana donse u. Masang laiya Samuel lekhabu ivet ahile Israel ten nam neocha lhomcha ahi vangin Pathen thingkong ana kisem uvin, hiche thingkong chu ache che nauva apule, apule le uvin. Hiche thingkong aput lai chan chun galjona, galjona anei. Mi ijat in hat henlang tam henlang jongle, Pathen umkhompina achan jeh uva chu Israel ten goljona ana nei jing u ahi. Tu jingkah in jong Israel chaten hiche thingkong ana ngahtup lai chan uva chu Pathen phattheibohna chang ahi. Donse louva koi ni uvang chun Pathen dalhahna achang uvin. Hitichun genthei tincheng athoh uve ti imu uvin. First Samuel, Israel te chunga iga seinu. First Samuel bung 4 chang 2 a pat a chang 22 sung chu ivet ngai le. Bung 4 chang 2 a pat a chang 22 sung chu ve leu hen. Chulai hi Palestine miten Israel te Pathen thingkong alahpeh thu akin. Isim suh suh ahile, hiche laiya Pathen thingkong alahpeh uva kipat chun Israel te ahung chehchao tauvin, Israel te tichun ahung kithejah tauvin. Chomkhat lai chu keiho, ka in lhangtah u tu quarter kachenna lhangtah khun, Judaism ho acheng uvin. Amaho jong batch khat chun apa le anu achen, batch ni tunai lam cha lockdown laitah hin, Israel gam ajon kit. Ahile amaho lah chun mi 38 lang hi corona positive ahi atiuvin Delhi a chun ahen den uvin, Covid care center a aum uvin hospital a akijen u adang se chu alhung tau. Ahile, chujou chun chulai, iti chu iga vet na ahile, Palestine te le Israel te gal a hung kidou kit u. Chu niseh le missile jat jat le kapto to jeng uvin. Ahinla Pathen in Israel te aumpi dan chu ivet na ahile, amahon, ipi ham, missile, anti missile khat ana kisem doh. Chu gamsung khat a lut dinga kilom lou tah. Missile 4000 lang, bomb 4000 lang kilehlut kiti chu maimai lou chu. Palestine ten missile bomb 4000 lang akaplut u. Ahinla 4000 lang kaplut lou chu 90% kiti hi, Israel ten anti missile akisem u chun akap kit u. Chule nai le Pathen umkhompina chulai tah chun kinel jing uvin, keiho veng a jong pate kinel nel jing. Israel te hi Pathen umkhompina achanna ho. Ahilou Israel te hi, ipi ham, gal mi ahaona ho hi kasei khom jing. Ivet na ahile Israel te hi Pathen lung ato lou jeh uva Pathen ana che ding ana lhau chu. Vannoi leiset gal a gavet dinga chu ivet na ahile vannoi leiset mihem lunggel a chu ipi ham, First World War, Second World War, vannoi leiset galpi umna, Israel te hi Adolf Hitler kiti pa hin, German te Hitler kiti pa hin mi ala na ana tha chai ding chu. Amaho che deh jeng ahi. Tuni chan geiya kikhom tup jou lou. Ahile agam u jong khu gam neocha, gam neilou. Amasa a mi 3000 ham khat hi, mi 3000 ham khat hi America ten angailut jeh uva Jews kasopi ho tiuva, agam neo khat, beh neo khat, amaho ana umna sa jong, cheh gam ahi tau. Masang laiya chu Ottoman Empire ana kiti, Hitler le masanga chu. Hiche gam sunga ana cheng ahi. Ahile hiche gam a kona chu amaho hung kithe cheh kit uva tua hi, hung kilo khom kit uva, gam khu ahin kehlep, ahin kehlep, ahung chen uva tam cheh, tam cheh, tam cheh chu gam nei talou ahi. Hijongle, hiche gam neilou chu Pathen aumpi teng le gam neilou chu gam anei thei u ahi. Tua jong Jerusalem amahon alhaso ahitan, Bible in ahile Jerusalem, Jerusalem akiti jengin. Ahile chujong khu Israel te gam ana hitalou chu. Pangal ho jong alo tau. Muslim ho um ta, ipi ham, Judaism ho um, Christian ho cheng. Tuhin America President pu in declare abol in. Hiche Jerusalem mun jong khu Israel te a dinga gam lailung pen tah hi ding ahi tin declare abol kit. Hiche laitah jeh a Pangal ho lunghang ahi. Tua hung kitoh ipi ham gal kisat sat ji. Hichu langkhat in, ahi thusim chu kasei nom ahipoi. Hijong tunia kasei nompi pen sopite ho. Pathen ihet lou tengle Israel ten jong Pathen thingkong aput lai u chun ahat jing uvin. Pathen phattheibohna achang uvin, Pathen kilhonkhompi achang jing uvin. Ahinla Pathen thingkong ahin lhau a kipat chun Israel te Pathen in anunsun tauvin, Pathen alah a cheng tapoi. Tunia jong hi pate ho jouse kingaito uva, chule khosunga nute hon jong Pathen Lhagao Theng in eiumpi chan uva Pathen phattheibohna kichan a kipah pah jeng chu. Nuten vahchoi la ngaitah sah bang uva chu, insunga kitomona, insunga ipi ham sana dangka tampi kinei jongle nu le pa hina, ahile pa le cha hina, kitona umlou tengle chun sana dangka tampi nei jong chu insunga dinga kinahna bep seu, lungnopmona bep seu chu. Kei khat vei kana sei tan chulai a. Kum khat America che ding kagot in, phai a kon in nilhah pung 5 langa kipat doh. Nilhah pung 5 langa kakipat doh chu Kolkata Delhi connecting flight kalap talou chu. Ahile kei chu la ajinga Delhi a passport office a visa interview a pang ding kahi. Ahile ka flight chu la delay ta. Jana delay jeh chun mi ni kai, kei la Hailakandi a professor khat ama London a che ding ahi. Keini Delhi jon ding teni chu Delhi flight eidalha tau. Ahile keini jong kache lhon in, hiche keiho themmo ahipoi, airport naho authority te themmo ahin, naho delay nahi jeh uva keini ka flight u kalap lou, ipi neilo ding ham kati le, hotel eipui uvin, hotel nomtah khat eigeisah. AC aumin, lupna jong anomin, neh le chah asangin, nomtah a kachen lhon vanga chu, kalungthim hon kipah theilou chu. Hichu, chulanga kachen diu mun kalhun thei lhon lou jeh a chu. Aman jong, khulanga pat a flight chu, London a chena ding flight chu ipi ti ding ham kihe talou. Kei jong ka interview ding phat chu kalap ding, kalap lou ding ham. Ti pa bou kalungthim a um e, sopite ho. Sana dangka tampi nei jongle, Pathen lhagao achen lou a le, insunga kipana lungmon um theilou. Pathen phattheiboh ichan lou ding. Pate hon jong, kipa umtah khat chu, in jong nal tahtah ikisah tauvin. Gari jong hoi tahtah ikichoh tauvin. Phai langa ho nei jat jat eihon inei thei tauvin. Ahinla, Israel te jong sopite ho, milim semthu ana houvin, Pathen thingkong don louvin ana koi tauvin. A insunga maicham akisem tapoi. Acheh deh jeng uvin, Pathen lunghan achang uvin, akipah thei tapoi. Tunia jong eihon ikhosung uva pate ho jousen jong inchen isemna cheh uva hi Pathen angsung ibel nam? Lhahsamna inei uvam? Tu jingkah hi Pakai Pathen henga hung kile kit tan, Joel themgao in. Nalungthim bot e inlang, naponsil joh bot e louvin, nalungsung joh bot e tan ati. Tu jingkah hi pate nikho iman toh kilhon a hi pate jousen athah a igel diu chu, sana dangka chu vannoi leiset ichen sung uva hi sil le chen, neh le don, nei le ngah ihol diu ahinai. Ahinla, eipepau Pathen isumil louva, ahilouleh imunau Pathen chu isumil louva, Ama a i um lou teng ule, insunga kipana um pon tin, mipa i lhahsam teng le, nu le chate, i ji i chate ho a dinga chu, kana, thilonna soh ding ahi. Hijeh chun, lhahsamna a kon kile kit taute, ti hi, pate koma, anina i ga seidoh nom ahi. Hiti chu ahin, Palestine te, Israel te thingkong lahpeh lai, Israel te koma, Joel themgao, hung kile kit tauvin, hung kile kit tauvin. Na hung kile kit uva, tu jenga, Pathen angsunga hin bel lou uva le, gamsunga kipana um pon tin, lungmonna um pon tin, chamna um pon tin, chule Pathen lunghanna i chan lai chan uva chu, Pathen sapsetna i chan jing ding ahi, ti mu thei in aum kit in. Abana point thumna i ga seidoh nom u chu, First Chronicle bung 13, First Chronicle bung 13, chang 1 a pat chang 4. Bible soi malungset tah in gingtah in ga sim teng u ti ve. Chate ho, pate nikho kilhon in. Ahilou le nute ho ngan sim kate, nute ho khat lungset tah in gingtah in hung simpeh teng u. First Chronicle thusimbu khatna, bung 13, chang 1 a pat chang 4. Amu masa penpen lungset tah in hung ding, dingin sim u te. First Chronicle bung 13 chang 1 a pat chang 4. First Chronicle bung 13 chang 1 a pat chang 4. Kipa me Pathen, Pathen ko no. Saul nikho laiya pat a Pathen thingkong don louva ana um pa chu David apohnat ahi. Hia David in mi asang aja sepai ja lamkai khat khat na akou khom a, hung uvin. Eihon jong gelkhoh ute, ipu leng Saul khang laiya pat a don louva ana um jeh a tunia hi Pathen mite Israel te lah a hi lungmonna le chamna um thei lou ahi, ati ahi. Hia, hiti chu by any means ga polut kit ding pa hi David in ana lungtup pi pen tah khat chu ahi. Sopite ho, hiche igel a ahile, Pathen Lhagao vin insunga na atoh lou ahile, eima chihna, eima thahatna, imacha kibol doh thei lou ahi. Hia chu nangin Pathen najon lou ahile, Pathen jong nang don louva nakoi ding ahi. Eihon Pathen kom ibel lou uva le Pathen jong eiho einung ngat ding ahi. Hia chu Pathen einung ngat teng ahile insunga kipana phattheina kichang lou ding ahi. Tu jingkah hin pate ho jouse koma temna inei nom chu Israel te David lenga hung pan chun aman Pathen thingkong ahin gelkhoh tan, ilah uva Pathen thingkong aum lou ahile, eiho koma hi kipana, lungmonna, lhamonna um lou ding ahi. Kipana, lungmonna, lhamonna um lou teng ahile insunga chu ingaichat jong kimu jou lou ding ahi. Tua nei le ngai nei ho, sopite ho, minute khat kah a mang ding jeng chu. Kei Pathen loupi dingin sei kate. Kapa hi keiho gam a dinga anei lah a ana kithang khat chu. Kapa hi compounder bou ahin. Pharmacy abol in, lo themcha cha asan hin, aman, ipi ham, nei langa ana tup in. Phailei keiho pasal li kahi. Pasal li lah a chu kachan cheh diu ahi, phailei jong tampi eichohpeh u ahi. Chule gari jong achoh in, Shaktiman jong achoh in, nga jong katong. Ahinla kanu le kapa hung kichai chu, chomlou ka, kanei kangai u chu mang jeng chu. Aman dan vang seidoh da ding tan kati sopite ho. Pathen lung ito teng ahile, nei le nga chu aban ban a um jeng ding ahi. Nei le nga kiti minute khat kah a mang jeng thei thil chu. Hia chu Pathen ilah a hung chen thei lou dinga, Pathen lhagao eiumpi lou teng ahile, ijakai ipi kitup hen lang hijongle, thil hithei ding. David in Pathen thingkong gelkhohna neiya, agamsunga mite ho koma, hung uvo, Pathen thingkong chu gapolut taute, tia gelkhohna neipa banga chu, pate hon jong, insunga head of the family khat ihinauva hi, Pathen lhagao chen ding pa chu tup cheh leu hen kasopite ho. Tunia hi, inama Pathen dong louva ikoi lou ding. Hia Joel themgao, hung kile kit tauvin, hung kile kit tauvin. Pathen angsunga hung kile kit tauvin tia ana seina. Hiche jeh chu hi. Eiho jousen jong tu jingkah hin, min atutu at ding ahi. Hia thilpha nabol a Pathen angsung napel le Pathen nanga um ding ahi. Pathen nanga um teng ahile, sana dangka mi bang nei jou hijongle chun nanei kham kham a lunglhaina nanei ding ahi. Mi anei kham kham a lunglhai chu avang pen chu. Pathen hemi tah khat meithai nu khat aumin. Ama hi nikhat hi min adong. Meithai nu koma chun, He nu, vannoi leiset a hi koi a ahao pen dinga nagel am, tin asei. Aman hangsan tah in, kei gel dan in vang kei ahao pen kahi, ati. Ahile miho vet dinga chu mi crorepati, millionaire, billionaire dimset na um a, hiche meithai nu chun ipi tile kei ahao pen kahi, ti ana kigel thei am ti alung adong mama jeng. Anei anga asset ho vet uvin imacha neilou. Ahivang ahao pen kahi. Ibola ahao pen kahi ti ham ti ahile, Pathen lhagao anei jin, asunga Pathen lhagao achengin, sum jong dollar 100 seh seh anei tiu chu. Dollar 100 bou kanei jin, ken amanna ding kahepoi, ati chu. Dollar 100 bou kanei jin, amanna ding kahepoi. Hijeh chun, amanna ding helou a kakoi sum kanei thei ahile, ahao pen kahi, tin asei. Mi ahao pen ten jong, million, a billion nei jongle, asum chu alet nei dungjui a chu, achena ding hiche lai hi akichesa lai hi akiche men ta chu, ama jong kilhing jou lou chu. Meithai nu vang chun, kei Pathen lhagao kasunga achengin, kei jong nehkham kanei jin, dollar 100 kanei in, amanna ding helou a kaum ahile, kei ahao pen kahi lou ding ham, ati thei pa chu iga ngaito a le, sopite ho. Mi Pathen a achen teng ahile, Pathen a aum teng a, Korea te, Pathen hejing mite chu vaicha ngailou ding ahi ati chu. Pathen a kingai jing mite chu vaicha lou ding ahi ati chu. Tulai eiho vaicha sei le amaho vaicha sei vang chom nan tin. Pathen hejing mite vang chu khang cheh, khang cheh cheh jing ding ahi chu. Aphat man tamtah nei ho jong phat chet chet in na atong uvin. Atoh ding lom akihen in, abol ding lom akihen in. Insunga jong maicham sem phat, thakon phat, loukon phat, tu jingkah chun nute lamkai ni toh kite u hon. Hei, ha tulha hi. Loukon theilou, thakon theilou, mi tampi aum tai, tin kana sei lhon. Kakihouna lhon a chun, Pastor nu hi, hephul phah louvin, aman jong, ajah phul phah jeh a chu, ihung uva jong min phailei na ho chu na ahin ti. Kei chun, tulai le hin phailei lhou lou, mi tampi aum ji tai kati ahi. Hichu phailei kilhonna gam a nacheng kahi jeh uva chu. World Cup ahung um a, ahilou le, nilhah ball peh ding tulai Europe, European Cup chi lai tah chule Copa America Cup um lai ahi. Chang kichai chai le abana Olympic Japan a hung um pai kit ding ahi. Hichu phat man thim lou ho a dinga vang chu kasopite ho. Phat chu kichai jing ahi. Hijeh chun keiho, khulanga jong chu jingkah teng le, mi phailei gam a kicheng chu jing tho ding, atho masa penpen chu aloi agol che masa ngai phailei, ijat man kikhuidoh man ji ta chu. Ei, nang phel phul a kitho a, mi tho jou bol peh jan khu va ke be jingkah, che lou le thei lou, che tete kilou vang a le, imang mang a, loi nung bong nung kijui, mi pha kipha jou ji talou chu. Tu jingkah jong hi, pate nikho events thupi tah iman nau ahi, chate ho, tho jou diu nam ti hi, kana lungboipi u khat chu ahi. Janhi jong sot tah a loi um diu ahi, kei jong janhi chun pung 11 makhai chun kaha ahi. Ahivang a chu, tunia hi Molen kache diu, kaji kacha diu, kigong sa na mu diu, jingkah la matah a che diu ahi. Kigong sa na mu, kei vang chu phet, phet, phet kati ding ahi tia kasei. Kan gari start kan bol, acha mo jong nang phet phul a hung tho a, tia chung kigong loi a hung ve. Achu, imasanga itoh ding khat pa kihet ngai. Hiche hethem lou a mi tampi in chen. Ipi ham min aloi agol in na tampi tongdoh ta, ama hiche langa, hoilang khat a tou a, houlim lim nalai a, ipi ham khat bol a, atoh ding, ading kihet lou mi tampi, eiho hi ading kihet lou tam. Korea te vang chu ading kihet lou. Gari atouna jeh vang Japan te ni ding akhantou nau. Gari atouna laptop kiladoh uvin, na atou thei nalai ve ati chu. Hichan geiya chu min ipi ham phat che dan hi khohsah u. Hijeh chun, hilai a David in jong Pathen thingkong a lah uva um kha lou ding pa chu kicha jeng lhangaina nei jeh a chu, asepai jeh lamkai ho akou a, khat khat a akou khom a, cheu tin, hiche Pathen thingkong khu ilah uva kiputlut lou uva le, itin ama jong le, eiho hi, hitia hi genthei jing ding ahive, atin tu jingkah in. Pate hon jong Pathen thingkong chu maicham insung uva hi ikoi jing u nam, ti pa hi tu jingkah in David in alhangai banga hi pate hon jong ihung kile kit uva, ilhangai thei teng ule Pathen Lhagao in eichen khompi uvin tin, Pathen kipana chan ding ahi, ti hi, iga seidoh nom hen lang. Aban kit a, Second Samuel, chu First Samuel ahin. Abana Second Samuel bung 7 chang 1 na pat chang 16 sung hi ila kingai. Chulai a hi David in, lengpa David in Israel te henga lenga ahung pan jouva ana sei chu, Pathen thingkong mi gamdanga aum chu, ama lenga ahung pan panin ahin holpai jengin, David khopia ahin polut in, leng David in Pathen thingkong akhohsah a, mi gama kona Israel gama, ahilou David khopia ahin polutna kipat chun, Israel mite lah a phattheibohna achang uve, Pathen umkhompina achang uve, Pathen in tichun amaho chunga phattheina tincheng ana pe ti akimu. Hitichun Pathen Lhagao in ilah uva ahung chen tenga, Pathen thingkong chu Israel te gamsunga ahin polut uva kipat, gelkhoh anei uva ahin polut uva kipat chun Israel gamsung chu phattheina ahung chang tou peh uve ti akimu. Tunin jong pate nikho iman toh kilhonin pate ho jousen Pathen thingkong, Pathen Lhagao, Pathen chenkhompi-na, insung uva ahin polut kit uva, gelkhoh anei uva, number one priority a chu Matthew sung Kipana Thupha ivetna le, amasatah in ama gam le chonphatna hol masan, chuteng le hicheng sena kipeh be ding ahi. Ahile Psalm number 37 chang 5 na ivetna le, Pakai a kingai in, ama um ding chutile gamsunga chengin atin, lungmong a na um ding ati banga chu, Pakai angsunga ilampi jouse ilhunlutna, ama a um jing teng ahile, lungmon lhamonna ideichat chan chu, Pathen thingkong in Israel te ahin polut uva, aumpi phattheina chan bang uva, eiho jong kichang ding ahi ti hi alichanna iga sei u ahi. Angana ahin sopite ho, ivetna ahile, chulai David in, lengpa Saul, lengpa khanga kipat a Israel ten donlou a ana koi u, hiche Pathen thingkong ahin polut tauvin, ahin polut kichai chai kit u chun ipi agel tam tile, eiho pi cedar thingphung a iche, cedar thing mantam tahtah in a isauvin, hiche noiya icheng uvin, Pathen thingkong pi hiche ponbuh noiya Pathen ichensah u vang hi adih poi ti chun, kipan utin, Pathen chenna in saphau te, tia eiho atamjo in, houin sahna dinga, chouna isem teng le, eiho in nomtah tah icheng uvin, i Pathen hounau in la, ti chun, leikha kai in, lhambu po Pathen i houin, chuvang adih tapoi hi chun, Pathen chenna in ding hi thupi tah a ahin sah teng ule, Pathen phattheiboh i chan ding u ahi, ati. Nalai ve na le sopite ho ken, Vengnom a ka um lai tamjo hi kaltilkhouna Naga ho hi quote ka bol ji hi. I sopiteu, i beteu, Naga ho i vet na le, kho i vet na le number one, houin i vet na le, o, chuvang Naga ho houin ti. Amaho hin importance apeh u chu. Leng David in Pathen thingkhong, Pathen chenna in number one a akoi banga chu, ama lengpa, keima in thupi tah kachengin, ka Pathen phattheibohna kachanna, ka Pathen inpi ponbuh noiya, chuvang adih thei tapoi a chu, tia David in, Jerusalem a, houin asah banga, eihon tunia hi sopite ho, i lungthim u i bol uva. Pathen i kou uva, Pathen priority i peh lou teng ule, itin ama jongle, inchen khosa i semnauva hi, pate khat hina a, lolhinna kinei jou pontin, pa khat hina a, lhahsamna i nei ding. Hia chu, i nei i ngao, lhagao mangthai holna a, iti i man nau vem. Ahilouleh i nei i ngao, inchen khosa semna i man bang uva, Pathen a dinga chanai ipi ti i man uvam ti hi tu jingkah in i gel u tiuvin. Joel themgao in, chulai Israel te koma, Pathen hepina i chan theina ding uvin, Pathen phattheiboh i chan theina ding uvin, hung kile kit utin, i ponsil u bot e hilouvin, i lungthim jou bot e utin, Chule ama koma kile kit leu hen, Pathen mi lungset them, hepina lhingset ama um ahin, lung jong lunghang vah lou ama ahin, hia chu pate ho, i hung kile kit teng ule, nute, chate kipana. Tunia, nute, chate in, pate chunga, pate loupina, pate phatna, pate mi hepina i peh bang uva chu, paten jong, Pathen koma i kile kit teng ule, nute, chate ho kipana, chungchona jong Pathen kipana hung soh intin, chule khosung kipana hung soh intin, pate i hung kile kit teng ule, pate Pathen a i um teng ule, pate Pathen a dinga mi vetton thei a um teng ule, chua chu inchen hung chom intin, i chondan hung chom intin, i khandan hung chom intin, i ji i cha lungput jong hung chom intin, i ji i cha ten phattheiboh chan nau, hung chom intin. Jan lha chun ka chanu alen pen jong ding dong, ka pa hi very understanding ahi ati. Ahile khat pang ding toh kei in ka pa hi simple ahi vangin, ka pa hi ti khat ti ten sei kei in ka pa hin ka ngaichat chat hi chop pe tin ka pa hin, ipi ham pa khat hina in ka chapa alen pen pa hin ka pa hin atui tui mu jongle aman ne louvin chate khohsah in keiho dingin tin ahin sei kei in. I ngai i gel a le sopite ho. Pa khat hina chate hitabang ipi ham pachatna thu chan sei teng pate chu. Ipi ham kilen cheh, kilen cheh cheh jing a pate chu. Kipa chan a chu Pathen kipa ahin. Hia tu jingkah hin pate, khosung uva pate jouse. Joel themgao in asei a, hung kile kit tauvin ti bangin. Eiho jong lhasam tah tah jong kium in koima chamkim kium poi. Hijongle Pathen angsung hung kile kit teng ule. In neipite hung kipah intin, i chate hung kipah intin, amaho hung kipah teng ule, min nupa lungtoh in, vom ko, ipi ham vom nou jong lu thei ati banga chu. Nute, chate kipana hung soh teng le, pate thahatna hi, pate thahat teng le, inchenna chu, acham lou a kisemdoh ji ahin, hia chu tu jingkah hin, pate nikho i man kit lhonin, Joel themgao hung kile kit tauvin, ati pate jouse, i lhasam ve kati nai poi. Tua i hatnau bana, abana i hat be cheh na ding uvin, Pathen phatthei boh peh u hen lang, chule kipa um tah khat chu houbung in jong, revival couples a dinga ahin gong uvin. Reverend Omkhu jong chu, ready sa um ahitan, phone kana bol in, chule, Evangelist Chingboi jong phone kana bol in, ngol kipah tah in thanom uvin. Ahinla tua problem pen chu, ahung na diu, lampi tulai lockdown ahi jeh a hi, amahon la, Evangelist Chingboi chu gari neilou jeh a chu phai a pat a Lamka chan gari umlou ahi. Hia chu ahung na ding joh hi, Khosung mite, houbung mite hin pan ilah uva, houbung lamkai hon ipi ti pan lah thei diu ham ti chu ahin. Amavang chu confirm sa chu kikoi jing ahitan. Tichun tu ahung lhung ding nikho a jong hi, hiche revival camp inei ding u ahin. Kakipah lheh jengin. Hitabanga lunggel nei thei u. Number one priority Pathen a dinga ipeh thei pau hi kakipana ahi jeh a chu tunia hi pate nikho iman chu kilhon ahi. Keima jong gambih pastor khat hina in, kakipah lheh jengin hitabang lunggel inei ho hi. Ikisuhhalna, lhagao lama, ipi ham, halna inei theilou teng ahile, khosunga kingailutna aumpoi, khosunga kingailutna umlou teng ahile, khosung jong acheh in, chule lhahsamna aumin, ahile kingailutna um teng ahile chun, lhagao lama kihat cheh, kihat cheh cheh jeng a. Lhagao lama ihat teng le, khosung mite kipana bou hilou, Pathen kipah ahi ti, tu jingkah pate nikho iman toh kilhon a achaina a kipa thu kahin sei in lang, pate jouse Pathen phatthei boh tauhen.